impormasyon nga angay hibroan, mga isyu nga kinahanglan aksyonan. Ini pagtitirukon nga nigpapahamtang ipinagihan programa Agenda Hautso. Ika ng Philippine Information Agency, Eastern Visayas, igpapalangat tayo ang mga Agenda Hautso nga napapanahon ngan sadang pagdagdon. Eastern Visayas, Habagong Pilipinas. Ini ang iyo agenda. Halinyada han mga balita. Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nagpahamtang niya ikaupat nga State of the Nation address. Plano nga pagpauswag han nasod iginlatag. Pagatiman ang panlawas han Badjao Community ha Isabel Leyte. Padayon ha tradisyonal ngan abri ha kabaguhan nga pagtambal. Climate Resilience Toolkit para han mga health centers iginlunsad han Americares Philippines. Mga youth groups sa Borongan City nakabenepisyo han Bloomberg Philanthropies Youth Climate Action Fund. Sobra 2,000 nga PWD sa Katarman, Northern Samar nakatagamtamhin mga benepisyo tikang ha gobyerno. Paghagid ang mga information officers sa Biliran ubos sa Oplan informed ha Biliran gintikangan na. Isla Limasawa ang probinsya ang Southern Leyte naniningkamot mapreserbar ang kadaan nga pamaagihan pagsurat. Harasada Balita. DPWH nakatutok ha magalinlain nga mga high impact projects sa rehiyon. 34th Visayas Area Business Conference malinang puson nga ginbuhat. Drug operation na San Jose Libuan Samar nagresulta han pagkadakop hin high value suspects. Ha News and Information Center 2,000 nga minimum wage earners ang EDC Leyte nakabenepisyo ang 20 pesos na bigas meron na program. NMP nagdumarahin pilot class han Marina Approved Medical Care o MECA course para han mga seafarers. Ha Istorya Panlawas paglansar han Yakap program mas pinahaluag nga inisyatiba ha Panlawas pag-iistoryahan. Mga detalye han aton mga balita masunod na. Mao pa nga oras mga sangkayan, ini ang amon ika-28 nga edisyon, ang Agenda Hautso. Ako ay Frederick Humeres. Mahinundanon niya nakatapusan nga simana ng Hulyo, mahitungod yan na nga simana igimpahamtangan kabugusan nga kahimtang hanato nasod. Pinagin State of the Nation address ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr., detalyehan mga importante nga programa nga igipahinuna han magkalain-lain nga ahensya ng gobyerno amon igahatag yan nga edisyon. Ako, Steffi Libarios. Hakada semana nga aton si Biada ha Agenda Hautso, panuyo namon nga kamo inpermiada ha prentehan mga balita. Mapasungan impormasyon nga mga impormasyon ug balita na ipapadangat ha iyo pinaagihan amon pinakurukusog nga puwersahin mga tagapagbalita. Ako, AJ Espinosa. Padayon ang amon pinahaluag nga pagpasamwak hin mga balita, pinaagihan mga Facebook pages han Philippine Information Agency Eastern Visayas, sugad man ha mga istasyon han Radyo Pilipinas Calbayog, Radyo Pilipinas Sugod, ngan Radyo Pilipinas Borongan. Ini Jane Saniano Gay, ini an iyo. Agenda Hautso. Agenda Hautso. President Ferdinand R. Marcos Jr. nagpahamtangan iya ikaupat nga State of the Nation address. Plano nga pagpaswag pahan nasod, ginpahamtang. Ang detalye kan Rian Arinto, Regional Head and PIA Eastern Visayas. Hagin pamulat nga 4th State of the Nation address ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ginpahamtang hini ang mga nahimo han iya administrasyon hasulod han tulo ka tuig tikang haniya pagtuma ha posisyon sugad man ang paglaygay han mga magiging direksyon han nasod hasunod nga tulo ka tuig nga nabibilin han ira panguluhan. Unahan nga tanan ang pag-admiter han Pangulo nga may ada mga kinahanglan mahimo pa hang gobyerno hilabi na mahuman ang 2025 midterm elections nganda mo ang mga nahibutang ha pwesto in mga bag-o nga politiko. Maurog nga iyan hatagan hinduon ang nahimuhan ni administrasyon kapartihan panlawas sa mga mulupyo. Ini ni pinaagihan mas pinahiluag nga PhilHealth coverage para han mga katawhan. Ginsagdunan ni Presidente Marcos ang may ada mga sakita kasing-kasing nga diri mabaraka may tungod nga sakop na han PhilHealth ang pagpatambal para haatake kasing-kasing operasyon na kasing-kasing ngan heart valve repair o replacement. Sumala pa iya may ada na Cancer Assistance Fund para makadugang han pagpatambal han cancer patients. May pondo gihap sumala iya para bakuna kontra han human papilloma virus.
Pati ang sakit nga dengue, ginpay taas na nga tuha 47,000 pesos ang PhilHealth coverage. Pinitas ang nagihap ang limit han pagpatanggal han katarata o pud ang iba-iba pa nga serbisyo han outpatient. Lakip nagihapon ang pagpatambal kontra han malnutrisyon, pati ang therapy nga rehabilitasyon han mga PWD. Hadamo nga araba ha tubig, ginsiguro han presidente na ginihimo han Local Water Utilities Administration ang pinakamaupay nga pitad para masiguro ang maupay nga serbisyo han mga water district nga nanirab joint venture partners. Ha problema ha supply hang kuryente, iginsumat ang presidente nga mayada na 2.5 milyones nga kabablayan ang nakakonektar ha power grid ha sakob hintulog ka tuig. Tungod hini na ibanan ang waray kuryente tikang ha 5 million ngadto ha 3 million. Haros 200 naman nga mga bago nga power plants ang target matapos ang masunod nga tulo ka tuig. Sadang para makonektaran ang por lo menos 4 milyones nga kabablayan, 2,000 nga pabrika og 7,000 nga mga negosyo. Siguro gihapon ni Presidente Marcos nga tatalinguhaon hani administrasyon nga paghuhumanon ang mga nabibilin nga mga importante nga proyekto ha infrastruktura samtang ani ba naman natapos na. Iya ginpahimatngunan adton mga bulig ha korupsyon ha mga ahensya ng gobyerno nga maghinay-hinay ha pagtadong kay iya papanginanuon ang kada proyekto nga gini-implementar nga nigpapasabot ta katawhan ang estado hini nga mga proyekto. Sumala pa ha iya nga diri na niya tutugutan isingit ang mga proyekto nga diri nakalinya ha National Expenditure Program han nasud. Ginaghat naman ang Pangulo ang kooperasyon ngan suporta han kadatag sa Pilipino agud makuha ang tumong han administrasyon para han bagong Pilipinas. Huwag nating hayaang malihis ang ating pagtuon at pagtahak sa landas ng kaunlaran dahil nasa abot tanaw na natin ito. Ito ang ating dapat na pagtulungan. Ito ang ating dapat na pinagtutunguan. At kayang-kaya nating ito marating at maisakatuparan. Tikang ha Philippine Information Agency Eastern Visayas, Rayan Arinto, inianiyo Agenda ha 8. Pagatiman ha panlawas ang Badjao community ha Isabel Leyte, padayon ang tradisyonal ngan abre ha kabag-uhan nga pagtambal. Ini nga report igahatag ni Alet Reyes han PIA Leyte. Haluyuhan modernisasyon na medisina ngan pagpatambal, nagpapabili ng mga tradisyonal nga pamaagi han Badjao community, usahan mga grupo ng indigenous people nga naupoy ka Barangay Marvel han Isabel Leyte. Ang panlawas han mga indigenous people in usahan mga gintutukan han Department of Health nga mataganing kaangayan nga pagtagad ngan serbisyo ilarom han Universal Healthcare Law nga nanunuyo in serbisyo panlawas nga libre ngan patas sa nga tanan. Sumalakan Teresa Iniral, 33 anyos nga Badjao, nga nanay hintulong nga kabataan nga nagpapabili ng irang mga tradisyonal nga practice in pagtambal, sugad ang paghalad in mga rituals at paggamit in mga magkalain-lain nga mga dahon nga mga pagpatayhop nga nanusahay panganganak mismo ha ira panimalay. Kundi sa malaiya darahan agsob nga kapanyahan mga local health offices nga tuan ira community, nagiging abre nagihapon ang ira komunidad halain nga mas moderno nga pagpatambal. Maaram nagihapon hira nga ana pagpanganak diri na iging tutugot kasulod hin panimalay. Ngay halad-halad. Unsa nang naihalad? Kanang kung naami kanang himuon nga halad ba maghalad mi sa mga kanang Tigwangan sa una panahon. Unsa ba kung may sakit oh, kanang may sakit unya kanang gipa damguhan. Unya maghalad ni ana. Himuon pa na ninyo kanang bisan sa karon sa karon nga naay may sakit. So ano halad ninyo? Mga pagkaon nga mga prutas basta kanang mga Bugas, sudan, basta tanan. Para naman ka Nelsa Balances, 55 anyos, may dagudman iba nga mga sakit nga diri kaya tambalon pinaagyan ira tradisyonal nga pamaagi. Sanglit haya na nga panahon, doktor nga ospital nagihapon at ira gindadang panhatak na hin kasakit. Naging kultura na manggod han mga indigenous people nga diri tumapod ha mga western medicine nga tarihasan ira na andan. Hayla Roman Republic Act No. 8371 o Indigenous People Rights Act 1997 ging gikilala ngan ginaaghatan gobyerno
ang mga katungod ng indigenous cultural communities, indigenous people o IPs sa Pilipinas, lakipan ira mga katungod hakahimsugan panlawas. Ang balaod nagpapasari kan pagpaabat o pagpaabot han mga basic services nga ding kikilalaan ka importante han tradisyonal nga medisina nga mga buhat han mga lumad. Ang Department of Health bago lang nagdumara in stakeholders convergence meeting para han mga indigenous people's health sa rehiyon agud masiguro nga may rahirasadangan patas nga pag-access sa mga serbisyo panlawas nga pareho na tatagamdaman hadton mga diri lumad nga populasyon. That would be our dream for all IPs. Na they will be able to have equal footing, equal access, equal opportunities with the regular members of the community. So that's why we have special projects and programs for them. Tingnan ang Philippine Information Agency Leyte, Alit Reyes, INEO Agenda Hautso. Climate Resilience Toolkit para sa mga health center gidlunsad han Americares Philippines. Ang detalye ni gahatag ni Aaron Cotehar, PIA Samar. Ginlunsad ang Americares Philippines ang ERA Climate Resilience Toolkit for Health Centers didahan Hulyo 22 tuig 2025 sa Sheraton Manila Bay Hotel, Malate, Manila. Ang paglunsad inapapanahon kadungan han National Disaster Resilience Month 2025. Ini nga inisyatibo insahan na Pilipinas nga nigkaduha habugos nga kalibutan pagbulig han mga pasilidad panlawas nga mag-andam para sa mga peligro panlawas nga may kalabutan ha klima. Nakalinya gyapon ini ha 8-point action agenda ha Department of Health, partikular na ang Agenda 4 handa sa anumang krisis. Sumalakan Paul Gwen Pagaran, Country Director of Americares Philippines. The toolkit offers practical, evidence-based information for Filipino healthcare providers, administrators, patients, and community members. Nakita han DOH ang toolkit como importante para makabot ang panmaihaan na sistematiko nga pagbabag-o. Gintawag ni DOH Secretary Teodoro Herbosa, usa nga disaster medicine expert, nga ini napapanahon ngan kinahanglanon. This toolkit strengthens our efforts to build a climate resilient and sustainable healthcare facilities. Para kan Tita Vermog, usa nga nurse sa Kaibiran Biliran, dako ang nahimo nga kaibhan had training. Tungod han bag-o nga mga gamit ngan dugang nga kumpiyansa, mas maupay na ang serbisyo han ERA Health Center para han mga kablas, kategulangan, kabataan, ngan mga may kapansanan. We also like to thank dahil sa Americares po, malaki po yung tulong na inibigay sa amin sa LGU Kaibiran, especially sa training and equipping po sa RHU. And at the same time, we are recipient also sa CBR project. Hasinirangan Visayas, a Kaibiran ha probinsya han Biliran, ngan an Villaba ha probinsya han Leyte, inlakip han napulo nga pilot areas para hininga proyekto. Tikang ha PIA Samar, Aaron A. Cotehar, INEO Agenda Hautso. Mga youth groups han Borongan City nakabenepisyo han Bloomberg Philanthropies Youth Climate Action Fund. Aden report kan Samuel Candido han PIA Eastern Samar. Malinang puso ng gimbuhat ang pagdistribuer han Bloomberg Philanthropies Youth Climate Action Fund o ECAF ngadto 35 nga mga youth organizations han Borongan City hadton Hulyo 24 didto sa Melinda's Resort and Restaurant Function Room, Barangay Sungko, Borongan City. Sigun kan Mr. Jojito Akla, OIC, City Environment and Natural Resources Officer o SINRO, ini nga Bloomberg Philanthropies ECAF inagtikang inihan last year nga kundiin natagan ang Borongan City in grant nga $50,000 nga ginpunduhan ni Michael Bloomberg nga dati mayor han New York City. Ngaymugso inihang pagkadto ni Mayor si Ivan Dayan si Agda ang pag-attender niya ha Dubai hadtong 2023 United Nations Climate Change Conference, commonly known as COP28. Dito hira nagka-istorya ng ginlatag ni Mayor Agda ang mga climate initiatives sa Borongan City.
Nagdugang pahiaklaim pagsiring nga ang ginhatag nga $50,000 ang last year amo ang ginimplementar ini ang 13 nga mga organisasyon ang kabataan nga may kalabutan ang era ginuondo nga mga proyekto hiuno nga naton pag-atubang ang problema ang climate change. Naging malinimpuson ang naton nga pag-implementar nga niya na gintagan na daman kita in second round in $100,000 nga kundiin may ada nag-qualify nga 35 youth organizations nga kundiin mag-i-implement hin magkadirodelain nga mga project proposal nga may kalabutan ang climate action. Isinro Akla inagsiring nga niya nga tuig in may da 35 nga mga youth organizations nakatagamtam hin financial nga ayuda taking ang Bloomberg Philanthropies ICAF Round 2 nga kundi in 16 ini ang school-based nga 19 naman ang community-based. Nagdugang pa yung pagsaring nga Akla ang 35 nga mga youth organizations in makarawat ang era first tranche nga kundiin ang kada youth organization in makarawat in por lo menos 50,000 pesos nga daha 40,000 pesos nga ayuda pinansyal depende ini hanera mga project proposal nga gin-submit nga gin-evaluate nga gin-review ang Bloomberg Philanthropies ICA Project Implementation Team o PIT. May dapahin ni second tranche depende kung ma-implementar na nira in hapsay anera mga project proposal nga kundi nira in ma-implement, ma-disburse, hanera grant ng kinanglan mahuman anera mga projects before December of this year. Ang 35 nga mga project proposals usa ini ang kanan San Mateo Youth for Peace Organization nga kundi ang era grupo in may the project proposal nga River Guardians Protecting Our Community from Flood nga ini nga barangay usa nga upstream barangay ang Barungan City nga gimbabaha kon makusog ito nooran. Sigon naman kan Charina Angel Duzon, usa nga estudyante ang Santa Fe National High School nga naira project proposal nga ginpili aman urban gardening, coastal cleanup, herbal plant nga non-warriors against single use of plastic o wasop nga kundiin ang katuyanan hini para makabulig po han mga amon eskwelahan nga mga pagagrani nga mga barangay para magkamayada and sustainable kay iton po yan magagamitan ito next generation. Durante ng katitirok, naghatag ng mensahe ni Mayor Agda. Dahil payak you make use of this grant, inahatag niya aton. And he was really sincere in the advocacy. And he's using his own money for this. No? And wala niya inaarong kapalyo except for you and for each and every one of us here today and for all Barangayaners na maging mahibaro aming kahalagahan in our environment and how to conserve and preserve it and protect it for the future generation. Kabulig ang Bloomberg Philanthropies Youth Climate Action Fund Round 2 ang pag-implementar amo ang local government ang Barungan pinaagi ang Project Implementation Team o PIT ang ginko-komponer Han City Environment and Natural Resources Office o CENRO, City Social Welfare and Development Office CSWDO, City Planning and Development Coordinator's Office, CPDCO, Project Management Office o PMO, Barungan City Information Office, BCIO, o ganbuhatan ng Sangguniang Kabataan Federation, Han Barungan City. Ikang nga Philippine Information Agency is Samar Samuel Candido. Ini ang iyo agenda hautso. Sobra 2,000 nga person with disability hakataman Northern Samar nakatagamtam hin mga benepisyo tikang ha gobyerno. Ang detalye hini yahatag ni Aileen Diaz ang PI Northern Samar. Maabot 2,291 ang ihap sa rehistrado nga persons with disability sa bungto sa Katarman ang nakakatagamtam sa magkadrelain na benepisyo eksklusibo para sa mga mulupyo nga may kapansanan. Sa ilarom San Balaod nun, Akto Republika GIS 754 nga ginamyendehan dida sa Akto Republika 7277 o kilala sa ngaran Magna Carta for Persons with Disability. Ang tagsa nga rehistrado nga may kapansanan in pwede makatagamtam sin por lo menos 20% nga diskwento sa mga pinili nga paraliton ngan serbisyo.
Kapis ang diskwento ang bayad sa hotel o lodging houses, restaurant o kaunan nga recreation centers. May diskwento liwat sira sa mga sinihan, konsyerto, circus, carnivals, ngan kapariho nga pwede paglibangan sa mga may kapansanan. Sugad man ang medisina, medical ngan dental nga serbisyo, diagnostic ngan bayad sa laboratorio, kapi na ang x-ray blood tests ngan iba pa. May ibang liwat san pamasahe, san bisan na nung klase san transportasyon. Sira liwat in kang angayan katagan sa educational assistance para makapag-eskwela tikang sa elementarya tubtob san kurso nga ira makakaya. Labot sini kaparte san pribiliyo nga ira matatagamtaman ang mga express lane nga ginbubutang san mga establishmento para sa ira. Ini ang nahibaroan tikang Kanjan Cyril Dorado, Disability Officer 1 sa LGU Katarman nga sayo umanta nga rehistrado nga PWD. Every year nakakanta kami NDR Week, National Disability Rights Week. So last July 17, nagkanta kami sito na NDR, 47th National Disability Rights Week. So nag-facilitate kami advocacy campaign on persons with disability laws, policies and guidelines, and another thing, innovation for inclusion. Dakuan pagpasalamat sa sayo ang PWD sa ngaran ni Arjun Dailo. Kay bisan siya yon kapansanan, nakagtrabaho siya como recipiente sa government internship program sa Doli. Nakatulong sa akin yung trabaho ko kasi isa kong PWD at meron po akong sakit sa heart. So, nakatulong sa akin yung Dole. Nakatulong sa akin yung Dole bilang GIP. Bilang PWD, mas malaking tulong sa akin yung ID card na sa PWD. Kasi yung mga discount, diba? Katulad ng gift, bus, lahat ng mga grocery, malaking tulong sa akin. Kasumpay sini sa Hulyo 17 ngadto 23 ang bungto sa Katarman nag-obserba sa National Disability Rights Week kundi gintirok adton may mga kapansanan dida sinsayo ang asembleya para sinadbukasiya nga kampanya pagplastar pagpasabot sa mga palisiya nga angay hibaroan nira. Nandida sa mensahe san bag-o nga mayor san bungto, Mayor Diane Rosales, siya nagpahayag sin bug-os nga suporta sa advokasya sin patas nga inklusibo nga kauswagan para sa nga tanan nga PWD. Sugad niya nga iya sa siguraduhon nga diri sila mahingalimtan sa mga palisiya, serbisyo nga mga oportunidad nga ginahatag sa lokal nga panggobyernuhan. Anasabi nga katitirok in prueba san pagburbligay san komunidad ngan magkadurilaing na sektor pagpakusog san pag-undong san kadatag sa nanuman ang kamutangan ug kahimtang. Dida mismo sa Asembleya naghatag food tax ang LGU Katarman pinaagi sa Municipal Social Welfare and Development Office. Saya na nga tuigan ika-47 nga National Disability Rights Week inakaangkla sa tema Innovation for Inclusion, Building Inclusive Communities Together. Pikang sa Philippine Information Agency Northern Samar, Aileen Alason Diaz para sa Agenda Ka-8. Paghag-idhan mga information officers ubosan Oplan informed habiliran gintikangan na adin report kan Rodrigo Victoria han PIA Biliran. Gisugdan na ang unang project ng Gilangkoban sa duha ka adlaw nga pagbansay sa pamamahayag nga gitambungan sa dulang usa ka gatos ng mga information officers designate gikan sa nagkalaing ahensya nasyonal ug lokal nga pagamahanan sa probinsya sa Biliran nga gipahigayon sa pitsa 23 ug 30 ning bulan sa Hulyo tuig 2025 sa Bipso Gymnasium. Ang maong pagbansay naglangkob sa 7 ka mga projects nga gilangkoban sa nagalaing mga topiko matag project kabahin sa pagsulat nakaangkla sa Memorandum Agreement ubos sa Oplan Inform o Integrated Network for Fostering Optimized Resources in Media Education tali sa Biliran Province State University, Provincial Government of Biliran, pinagi sa Provincial Information Office, PIA Biliran, DILG, LGU Naval o Biliran Information Officers Network o BioNet. Matod pa sa mensahe ni Christopher Becerra,
chairperson sa Bipsu School of Arts and Sciences, atol sa pagbukas sa pagbansay nga kini nga kalihukan dili lamang alang sa mga miyembro sa Biliran Information Officers Network apan alang kini sa tanang biliranon o mga kliyente sa matag opisina nga nagkinahanglan sa mga mahingdanong impormasyon nga angay nga mahibalo ang publiko. The initiative is a response to a pressing need of our time, the need to reclaim truth, to build trust, and to strengthen the pillars of responsive governance through this one, credible journalism and empowered information network. So I'm very happy with Sir Rodrigo to make this activity happen. Okay, this isn't just for the network, Biliran Information Network, but this is for everybody. Because when you return back to your station, you will actually serve your clients, the public itself. Sa mensahe ni Bisira gilakbitan usab niya ang kaimportante sa pamamahayag nga makahatag gayud og gahom sa katawan ug nga dili sila malinlang gikan sa mga sayop nga impormasyon. The role of journalism as a watchdog, a storyteller, and bridge between citizens and the state. So through this, we aim to build a credible narrative that uplifts facts, honor integrity, and serve the public for good. So Oplan Inform is more than just a framework. This is actually a call of action, an invitation for collaboration between the academic, the media practitioner, the government agencies, and of course the communities that we serve. And it's envisioned an integrated network where resources are shared, media education is strengthened, and communication is used not to manipulate but to empower the public, empower everyone. Sa unang adlaw sa pagbansay, ang mga participants ay matagulog sa pagbansay sa news writing, feature writing, Cebuano journalism, business writing, ug kung unsang papel sa pamahayag uban nga mga pagbansay sama sa basic photography, fundamentals of broadcasting ug kini pagkasundan sa workshops aron sa paghatag og dugang praktikal nga kahibal-anan sa ilang nakatunan sakop sa duha ka adlaw nga pagbansay. Gikan sa Philippine Information Agency Biliran, Rodrigo Victoria, kini ang inyong agenda hautso. Islahan ni Masawa kan probinsya ng Southern Leyte na niningkamot mapreserba ang kadaan nga pamaagihin pagsurat. A detalye hini igahatag ni Bong Pedalino han TIA Southern Leyte. Ang probensyal nga mga gamhanan o ang lungsod sa Limasawa naghiusa karon sa usa ka kalihukan nga nagtinguha pamatud-an nga diha nay komunidad lagsik ug hanay nga katilingban sa isla ug sa lalawigan sa Southern Leyte bisan sa dugay panahon nga wala pa mangabot ang mga langyaw gikan sa Europa. Nahimong sentro niining subling kasibot pagbalik lantaw sa kaniay nga mga katuigan ug mga panahon sa atong nasudnong kultura mao ang gamayng banga nga nakit-an sa isla sa Limasawa. O kini karon nailhana sa pangalan nga Limasawa Pat. Sulod sa 5 ka adlaw kanong bulana sa Hulyo, dihay skills training kabahin sa Limasawa Pat replica painting ug baybayin lettering. Gisalmutan sa lain-laing edad nga mga interesado. Diin ang mga expert speakers ug mga trainers mi pagiambit sa ilang kaalam, sa ilang kahibalo. Ang kinaraan nga paagi pagsulat sa kaniay nga mga Filipino gitawag og baybayin ug ang mga titik niini namantala sa gamayng banga nga Limasawa Pat. Dugang pa sa disenyo nga dahon sa bulak nga gitawag og clover. Og kini nga sistema sa pagsulat lakip sa gitudlo ngadto sa mga training participants ni Dr. Rolando Borinaga, matud pa ni Nidgar Garbes, Provincial Tourism Officer. Si Borinaga kinsa usa ka retired professor sa University of the Philippines, may lecture usab bahin sa Limasawa Pat. Gamayng banga nga ang nagunang katuyuan isip dayan-dayan diha sa lubong og gibat-bat niya ang kamahinungdanon niini sa kasaysayan sa Limasawa o Southern Leyte itong dugay ng panahon nga wala pa mangabot ang mga Kastila sa atong kabaybayunan. So isa nag-research mo do pa picture ba dito magila na kita nag-decipher so naging mo siya submit na ito sa CA ang istorya po na mga kolege high respect ko din sa siya na naka-decipher sa karataga kita na mo ang buka
Kita yung buklog na yung ano to. Kasi may buklog to buklog. O after is actually, apis pintan po. Pero naman. May apil sa design. Ano, for clover left lagi. Nato yung ilawan mo, wala naman tiwasan. Clover left, manipurmaha. Doon na po unyay dugang mga kalihukan ang giplano aron mas masalintara pa ang Limasawa Pact ug maduso ang mga lakang pag-preserve sa atong cultural legacy. Si Garbis maingon dihang hinabi sa Philippine Information Agency. Gikan sa PIE Southern Leyte, Bong Pidalino alang sa Agenda Ha-Utso. Hapanuyong matistingan ang kapas ngan kaandamhan kapulisan hariyon 8 kasumpay han direktiba ni PNP Chief General Nicolas Torre III nga 5 ka minutos nga pagresponde han tawagan mga mulupyo ginlunsad ang siyahan nga PRO 8911 Police Simulation Exercise Competition na naglabay nga Lunes. Iniingin pangundahan ni Police General J.R. Comigad, Regional Director han Police Regional Office 8. Iba-iba lang nga senaryo hin mga insidente hin krimen sugad ang pangawat, murder o pagpatay, pagsunog, pickpocketing, robbery nga damo pa nga iba ang ginplastara iba-iba nga lugarhan reyon diin ang command center hakampuhan kang Leon Palo Leyte amo to nakarawat ang mga tawag gagin papaabot naman dayon ha pinakahirani nga police station. Labot lahi ito sa nga police station nga tanan han 16 nga police stations ang umabot ha crime scene nga diri pa naabot ang 5 minutos. Gidigo ni General Kumigad nga labot lang nga usa ini nga paagi para mas maging suok ang mga kapulisan kikitaon gihapon nira kung ano pa iton angay pauro pa yon ha sistema. This is in line with the program of our Chief PNP pertaining to 5-minute response time. We only added something to stir up aside from the normal Cymex that we are having. So we made it ulit ka. This is a friendly competition also to nurture the bond within PPOs. And of course, to determine kung ano pa po yung kakulangan natin, kung technology ba or yung attitude ng mga tao natin on the ground. A State of the Nation address ni Pangulo Ferdinand Marcos Jr. na naglabay nga Lunes, ginhingadayang gihapon ng Presidente ang 5 ka minutos nga pagresponde nahan kapulisan. Kikang PIE Eastern Visayas, Sol Alarcon, ini ang new agenda, Ha-8. Ratsada Balita! Haatol Ratsada Balita yan na DPWH nakatutok ha magkalain-lain nga high-impact projects harihiyon. 34th Visayas Area Business Conference, malinampuson nga ginbuhat. Drug operation ha San Jose de Buwan, nagresulta ha pagkadakop hin high-value target. Ang mga detalye hini nga mga balita, masunod na. Ratsada Balita! Diri laha paghingayad ang San Juanico Bridge nakatutok yan na ang Department of Public Works and Highways Eastern Visayas kundi komitido gihapon nira pagpatuman han igen proponer nga magintatawag high impact o big ticket projects para hariyon 8. Pipirahini ang Tacloban Causeway Project sa ina storm surge protection structure hapanuyo nga maproteheran ang mamulupyan syudad tikang hagrabe nga mga kalamidad ngan para maibanan ang travel time tikang Tacloban downtown area ngadto ha DZR Airport. Hauras nga matapos na ang Causeway Project, ang usual nga 45 minutes nga biyahe, tika nga downtown Tacloban, tipakadto ha DZR Airport, in magiging 10 minutos na la. Iniin may da total project cost nga naabot ha 4.796 billion ka pesos, ngan may adak hay labon nga 2.5 kilometer. Sumala kan DPWH Regional Director Edgar Tabacon, iniin diri la simple nga Causeway Project. Actually, it's not a plain causeway, but it's a combination of an embankment causeway and series of box culverts and a long bridge, 360 meters linear bridge. Pwede nang lakarin actually, 2.5 kilometers, kayang-kayang ano. Kasi sa area ng grandstand, yung oval, pag ni 10 rounds mo yan, 4 kilometers yan. So yung 2.5, how much more for the 2.5 kilometers? Kayang-kaya talaga. So pwede na maglakad
And we have a wide sidewalk. Labutan Causeway Project ada gihap ang ginaayad nga DZR Airport Passenger Terminal Building ngan mga fasilidad hini nga gilalauman makakag-akomodar hin mga international flights. Labot ini magakamayada na Samar Island Medical Center nga gilalauman makakabenepisyo hin maabot 2 million nga mga Samareños. Kalakip magititindugon ang Mother and Child Building and Outpatient Department Building. Ang bagong Pilipinas Serbisyo Center halang-alang Leyte in nanunuyo nga mapahirani ang serbisyohan gobyerno hakatawhan usala nga lokasyon. Ani ba nga proyekto amo tontolo sa Sports Complex, Eastern Visayas Medical Cancer Center, International Convention Center ngan damo pa nga iba. Tika nga PIE Eastern Visayas para ratsada balita. Sol Alarcon ini aniyo agenda haotso. Ratsada Balita. Malay ng puso ng pagbidahan mga negosyante nga umabot por lo menos 400 ka bugos, di ka nga upat ka mga rehiyon han Visayas durante hin pagpasidungog han 34th Visayas Area Business Conference ha pangungunahan Philippine Chamber of Commerce and Industry Tacloban Leyte Incorporated o ang PCCI. Iginaaghat ang pagpapahaluag han paggamit ng digital technology agud mas mapauswag pa ang pagpahidangat ng serbisyo ha pamaagihan mga napapanahon nga pannegosyohan ngan serbisyo panpubliko gihapon ti ka nga gobyerno. Sumalakan Eugene Tan, President ng PCCI Tacloban Leyte, importante ang mandagmit nga paghiuyon hin pagbabago para masiguro ang pagiging epesyente ngan produktibo kapag dumarahan negosyo ngan serbisyo panpubliko. Kaparte hini nga business conference in may ada mga interactive workshops, live demonstrations, mga paborbalyo hin magkadordilain nga mga idea o rekomendasyon hin mga pinaupay nga buhat kapag gamit hin moderno nga teknolohiya. Iginbida gihapon ang nakatindog nga exhibit di ka nga iba-iba nga mga ahensya ng gobyerno, mga lokal nga kumpanya, mga bago nga tukod nga negosyo, mga franchises, ngan mga MSMEs han DTI. This is exchange of ideas, mga best practices ito ng among chambers para gyapon magkita nato, ma-replicate nato. Kung ano binubuhat ito yung mga chamber, nga kung ano ba't pwede mabuhat ito yung mga chambers nga sigpa man especially nagtitikan pala nga mga chambers nga mga very pagod-sugod ko. So ang ito may nakita mga sulit ng form. Tika nga Philippine Information Agency Leyte para haratsada balita, Jasmine Keita Agosto, ini aniyo agenda ha 8. Ratsada Balita. Sa ka 41 anyos nga high-value individual nga alias ni Mer ang nadakop atol ang buy-bust operation sa Barangay 1 Poblasyon sa Nosidibuan Samar idahan Hulyo 26. Naaktuhan nini nga nagbabaligya hingin tatahapan nga shabu hausa nga undercover agent ta kantidad nga 500 pesos. Ang nasabi nga operasyon ingin usa nga paningkamot ang Provincial Drug Enforcement Unit, Provincial Intelligence Unit and Samar Police Provincial Office, San Jose Dibuan Police, nganhan PDEA Regional Office 8 nga gindudumara ni Police Colonel Arwen Tadeo, Acting Provincial Director ng SPPO. Nakuha ha buy-bust operation na nasaka sa siya hingin tatahapan nga shabu, tulo nga kadugangan nga sa siya, buy-bust money, 15,200 pesos nga cash, usa nga motorsiklo, ngan markado nga ebidensya. Ang suspect kinaatabang ha kaso ha ilaroman RA 9165 tungod ang pagbaligya ngan pagdara hindi delikado nga droga. Gintagan naman hindoon ni Tadeo como kapartehan nagpapadayon nga paningkamot pagsurapo ang illegal nga droga, nagpahimat ngon ha mga drug personalities nga hira in paglala naton hinwaray hunong. Tikang ha PIA Samar ini Jesse Gabon pa para ha agenda ha 8. News and Information Center. Ha mga balita, tikang han News and Information Center han PIA Eastern Visayas. 2,000 nga minimum wage earners han EDC Leyte nakabenepisyo han benting bigas meron na program. NMP nagdumarahan pilot class han Marina approved medical care course para han seafarers. Mga detalye hini nga sumat igahatag ni Lupido. News and Information Center. Maabot in 2,000 nga minimum wage earners sa Energy Development Corporation o EDC Leyte ang nakabenepisyo han benting bigas meron na program han gobyerno kinaagi han Department of Labor and Employment Regional Office 8 kinbuhat tidahan nakalabay na simana ha K-Tech Educational Foundation ha Kananga Leyte. Nakapalit tag na 10 ka kilo nga bugas ang kada usa han 2,000 nga minimum wage earners sa tag 20 ang kilo ngan iniin umabot hin 20 mil ka kilo hin bugas ang nabaligyan usa ka adlaw nga aktibidad kasubong ang National Food Authority, Department of Agriculture ngan EDC Leyte. Haya mensahe
Hintagan hindoon ni Dole 8 Regional Director Attorney Dax B. Villaruel ang saad ang gobyerno nga buligan ang katawhan Pilipino labi na pag-umintuhan presyo han mga panguna nga produkto labi na ang bugas. Hangaran naman ang mga magtatrabahohan EDC Leyte, nagpasalamat si Ted Troyo, EDC Leyte Site Head, han pakatagamtam nira han benting bigas meron na program nga siring paniya usa ini nga mensahe tikang ha gobyerno nga aada na bulig ha aton. Ang benting bigas meron na program inusa nga flagship rice subsidy initiative han gobyerno ha ilarom han administrasyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. nanunuyo nga makatagamtam hinbarato o marakos nga bugas ang vulnerable sectors. Kung manunumduman, ang Dole Regional Office 8 inaglansar ang nasabi nga programa ay Isabel Leyte hadton Hunyo 13, 2025 kundiin maabot king 1,500 nga minimum wage earners ang Philippine Associated Smelting and Refinery Corporation ang nakatagamtam ang tag 20 pesos kada kilo nga bugas. User Information Center! Halain niya sumat, malinampuson nga gindumara ang National Maritime Polytechnic o NMP ang pilot implementation han medical care course nga aprobado han Maritime Industry Authority o Marina ginbuhat tidahan July 14 to 19, 2025 ha NMP Training Complex, Tacloban City. Iniintigaman han opisyal nga pag-roll out han medical care subay han amended STCW Convention nga training standards nga ginpahamtang han Marina. Ang kurso inigin disenyo nga matagan ang seafarers ang critical knowledge and practical skills nga kinahanglan kaupay para maging epektibo ha pagpadangat ang serbisyo medikal sugad kung may kaso in kasamad, sakit o iba pa nga emergencies samtang nga ato kalalawdan labi na ang mga sitwasyon na diri available ang access ang medical professionals. Maabot in 12 nga trainees nga ginkokomponer hin maritime professionals ang nagparticipate han sa kasimana nga kurso nga ginpailarom ha theoretical discussions, hands-on demonstrations nga stimulated emergency scenarios. Ang pilot offering ingin monitor kaupay para ma-evaluate ang ka-epektibohan course materials, instructional methods nga assessment tools para masiguro ang hulus na pagsunod ha national nga international standards. Gindayo naman ni NMP Executive Director Victor Del Rosario ang malinampuson nga paglansar ha nasabi nga kurso diin siring paniya nagpapakita inihan padayon nga commitment han NMP para maghatag hinataas na kalidad ng internationally compliant training para sa mga Pilipino nga seafarers. Tikang News and Information Center han PI Eastern Visayas ini Hinilupido ngan ini anyo agenda ha 8. Istorya Panlawas. Magpapadangat ang mga bagong impormasyon nga nakakaapekto han kahimsog hanaton Panlawas. Istorya Panlawas. Mga impormasyon ha mga tambal o paglikay han mga magkarinlaing nga mga sakit nga nakakabalaong ha panlawas ang mga tao. Iyo may babatian. Ha Istorya Panlawas. Istorya Panlawas. Masunod na. Maupay nga oras mga kasangkayan. Ako si Judith Laudares. Otro nga madangat tayo ang pinakaurhi nga edisyon ha Istorya Panlawas. Pag-istoryahan tayo na ang kanan PhilHealth Yakap Program. Ako si Judith Laudares. Gimpangunahan ni President Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglansarhan kanan Philippine Health Insurance Corporation Yaman ng Kalusugan Program para malayo sa sakit o Yakap Program. Ako Hitringketchi Henry Pulda. Ang kanan PhilHealth Yaman ng Kalusugan Program para malayo sa sakit o Yakap Program in usa nga programa nga kapartehan na una nga pinlansar hadtong tuig 2021 nga PhilHealth Consulta Package. Kundi mas pangaging pahaluag yan ang paglalakipan han mas pinadamo nga klase libre nga medisina, mga basic laboratory tests ngan cancer screening ha mga accredited primary healthcare facilities sa bugos nga nasod. Ang Yakap program in mas igin papaharani ha mga Pilipino labi adto na o kay mga tayaw nga lugar
nga hirain makatagamtam hini nga benepisyo panlawas nga nataganhin kaangay ni ayuda hatak nahin pagpa-konsultangan pagtambalhan sakit. Pinaaghat gihapon hini nga programa adto nya tanan nya Pilipino nga temprano nga magpakonsulta haira mga inaabat halawas agud temprano liwat nga mahataganhin pagtambal. Malaking sektor na matutulungan nitong bagong yakap, na itong bagong programa na yakap, ay ang ating mga manggagawa. Kaya nakakatuwa naman. Nakita natin kung ano yung pagkukulang ng ating healthcare system, kung ano yung mga kailangan patibayin, ano yung magandang nangyari. Kaya ito yung aming ginawa. At para pinalalapit natin ang healthcare system natin sa taong bayan para naman, unang-una, sila ay magpapatingin kaagad kapag sila ay may nararamdaman. At bukod pa doon, makakatulong pa tayo kung sakali man kailangan silang magpagamot, ay tinutulungan natin sila para pagpamura ng gamot, para bayaran na ng insurance, ng PhilHealth, yung mga gamot at saka yung mga ibang test at yung mga ibang serbisyo. Lahat po yan ay sa aming layunin na talagang pagandahin ang healthcare system natin dito sa Pilipinas. Yakap program in mas komprehensibo nga primary care package kundi in 13 kaklasihin laboratory test ang pwede matagamtaman. Unom kaklasihin cancer screening test, sugadhan mammogram, liver ultrasound, low-dose CT scan, ngan colonoscopy. Ang una nga 54 kaklasihin medisina, yan na inaada 75 nga iba-iba nga medisina in kaapi na hininga PhilHealth coverage. Ang mga PhilHealth members in pwede makagamit han cancer screening test hin libre ang mga pinili nga hospitals. Ginkikinahanglan la magpresentar ang doctor's order tikang ha accredited primary care providers. Tang ini nga benepisyo in may ada limitasyon nga 20,000 pesos kada pasyente kada tuig, ang tanan nga laboratory test ng cancer screening in libre gihapon. Gimpasursayon gihapon han PhilHealth ini nga programa pinaagihan eGov.ph app. Iyo pala nahibatayan ang pinakauri nga impormasyon bahin ng pagirotan mga sakit. Naghinaot kami nga kamuin magpabilin nga himsog ang panlawas ngan makabuli padukwag han aton syudad. Magpapadayon kami hapag hatagayuhin mga impormasyon nga may kalabutan na mahimsog nga panlawas ng paunan humalikayanan mga sakit. Dapat healthy para happy. Tika nga Philippine Information Agency Eastern Visayas in Hitringkat Shihan Ripulda. Nga nako naman ni Judith Lauderes para Istorya Panlawas. Ini aniyo Agenda Ha-8. Darahan sunod nga pagkasulod dahil maraot nga panahon nga gindugangan pahin southwest monsoon o habagat padayon ang babaha iba nga parte han nasod. Hilabi Luzon nga area durot han pira ka adlaw nga uuran. Abot hini bisan kun waray anunsyo hin bagyo ang panahon han habagat in may adadagmit nga epekto ha mga kadagatan hapag subasko sugadman hapag hitaas han mga balod. Nanging nga dara han habagat nakakahimo pagpahitaas han mga balod. Hinsubra 5 ka metros nga naghahatag hin peligro ha mga manaragat ngan bisan ha mga komersyal nga barko. Ang Philippine Coast Guard inagsob magpalusad hin pahimatngon ha mga mangirisda ngan mga nagmamaniyo hin mga sarakyan nga igkan sila ang mga biyahe hilabi kun hitaas na kaduro ang balod an ira pagsusugaton. Labot lahini ang panahon na nabagat inagdadara gihapon hin mga basura nga naghihianod ang mga kadagatan ngadto ang mga baybayon hilabi na kun ang baybayon inharani ang mga komunidad. Anglit padayon na nabiso ang mga otoridad yan nga panahon han nabagat nga pirmi magbantay ang mga impormasyon ngan balita ang mga natutukib nga ahensya para magiyahan hilabi hatak na hin kalamidad kaya nabagat bisan kun waray anunsyo hin maraot nga panahon pwede makagdurot hindi rin maupay nga epekto. Tika nga Weather Bureau at Philippine Information Agency Eastern Visayas ini Robin Miñano ini ang iyo agenda How-to Editorial. Otro gintagan hindoon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ang kaimportante han serbisyo panlawas nga maarakos, epektibo nga makatao para han kada Pilipino. Usahan mga
patunay han hingyap han gobyerno nga diri kutubla hayakan kundi ipatuman ang PhilHealth Yakap Program o ang PhilHealth Konsultasyong Sulit at Tama Konsulta Access Program. Ang Yakap Program inusa nga inisyatibo han PhilHealth nga nagahatag higmas hilawig ngan madagmit nga access para han panguna nga mga serbisyo panlawas sukad han libre nga konsultasyon, laboratory tests ngan medisina. Ini nga programa naisusubay han kanan administrasyon ni Presidente Marcos Jr. nga pakusgon ang Universal Healthcare Program o UHC hanasod usa nga panaad nga ginpahayag hanahiuna nga sona como prioridad han iya pang gobyernohan. Malinaw ang mensahe diri dapat maging balaong hakakablasan ng pagkamay-ada hinhimsog nga panlawas. Ipinaagihan yakap ang ordinaryo nga Pilipino ilabi na naadto ang mga tayaw nga lugar in matatagan hinsakto nga serbisyo diri laha mga hospital kundi pati na mga rural health centers ngan community clinics. Haluyuhan mga isyu ngan preba nga ginatubang ang sektor han panlawas sugad han paghimulang hin mga health workers ngan pasilidad makikita hayaka program ang paniguro han gobyerno ngan punan ini nga mga pagkukulang. Ini nga programa hindi nila parte han medisina ngan pagtambal kundi paggakos han kada Pilipino nga nagkikinahanglan hin pag-aruga. Kumumulupyo, responsibilidad naton nga suportaran ang mga programa nga tinuod nagsiserbisyo han masa. Pero labaw han nga tanan, kinahanglan kita in maging mabinantayon agud masiguro nga ang mga sugad hini nga mga programa inigin papatuman hintangkod ngan epektibo. Hakatapusan, ang Yakap Program indiri la kay kangaran-ngaran iniin simbolo han pagpaura ngan pagkaurusa hilarom han administrasyon ni Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. abot nga han mga ayat may ada gobyerno nga nag-andam o andam bumaton ang panginahanglan han kada Pilipino. Para han editorial, ako Herian Arinto, ini ang agenda ha-8. Iyo palahin batian ang pinakaorhi nga impormasyon ngan solusyon. Sugad man mga programa han gobyerno nga nakakabenepisyo han mulupyo. Damo nga salamat han iyo pagupod haamon ini nga edisyon. Kamin magpapabili nga da sentro han mga balita nga naksyon parang katawhanan rehiyon. Hasta sunod nga higayon, ini an iyo Agenda Ha-8. Agenda Ha-8. Salamat haniyo pakigurusa ha Agenda Ha-8 ang programa nga nakatutok ha mga balita, informasyon, ngan solusyon kasubong ang gobyerno para hakoswagan han panginabuhi han mga mulupyo tugtog ha sunod gayon Eastern Visayas. Habahong Pilipinas! Ang iyo Agenda.